العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وألحقنا بعبادك الصالحين. أما بعد فبادئ ببدء أشكر القائمين على هذا الحفل وعلى رأسهم سيدي الشيخ بويا يحيى زين المعارف حفظه الله تعالى، وما هذا إلا ثمرة من ثمار جهده في الدعوة إلى الله سبحانه، مع أخينا فضيلة الشيخ محمد نور. كما أشكركم جميعا وكل من حضر وكل من تابع على وسائل الإعلام، أشكركم جميعا لأنكم ما حضرتم إلا حبا في الله وفي رسوله عليه الصلاة والسلام. Beliau Fadilatul Syekh Abdul Qadir Al-Husain membuka mau'izah hasanahnya dengan mengucapkan bismillah, kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian dengan doa semoga kita semuanya diberikan ilmu yang bermanfaat. Kemudian beliau menyampaikan, pertama beliau ingin mengucapkan rasa terima kasih kepada siapapun yang terlibat berkontribusi menyukseskan acara ini, terutama kepada guru dan kita Buya Yahya. Sungguh acara ini tidaklah akan terlaksana kalau bukan karena ini adalah perjuangan semuanya dan merupakan buah daripada perjuangan daripada guru dan kita Buya Yahya. Dan juga beliau berterima kasih kepada siapapun yang hadir, siapapun yang mengikuti acara ini, walaupun via online. Beliau mengatakan sungguh kita semua, kalian semua tidaklah hadir di acara ini kecuali karena satu tujuan, karena satu alasan, yaitu cinta kepada Allah dan cinta baginda Nabi Muhammad SAW. ثم أقول إن أهل العلم حينما سمعوا حديث سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى قيام الساعة، إضافة إلى الآيات والأحاديث الكثيرة التي تشيد بذكرى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وبشأنه الشريف. قرروا أن يسنوا هذه السنة لتكون مؤتمرا للمسلمين يلتقي فيه العلماء بطلاب العلم، ويلتقي العلماء بعضهم مع بعض، ويلتقي المحبون لسيد المرسلين عليه الصلاة والسلام من أجل تقوية الإيمان ومن أجل حل مشكلات المسلمين ومن أجل نهضة المسلمين. Beliau mengatakan bahwa sesungguhnya ahli ilmu yang sesungguhnya ketika mendengar hadis dari baginda Nabi Muhammad SAW yang berbunyi man sanna fil islami sunnatan hasanah falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila qiyamis saah, yang artinya barang siapa yang melakukan perbuatan yang baru, tentu yang tidak bertentangan dengan usul daripada Islam, maka dia akan mendapatkan pahala dari perbuatan tersebut dan pahala yang mengamalkan perbuatan tersebut sampai hari kiamat. Maka mereka para ahli ilmu ini ketika mendengar hadis macam ini, mereka memutuskan bahwa perkumpulan semacam ini, yaitu Maulid Nabi Muhammad SAW ini sungguh sangat dianjurkan, sungguh sangat dihimbau, sungguh sangat kita semuanya dihimbau untuk melakukannya. Kenapa? Karena di dalamnya ada perkumpulan yang indah sekali, pertemuan yang indah sekali. Antara ulama dengan ulama bertemu, antara ulama dengan kaum muslimin bertemu. Bukan hanya itu, tapi mereka dalam pertemuan tersebut juga menjadikan pertemuan tersebut ajang untuk mencari solusi permasalahan-permasalahan umat, juga ajang untuk membangkitkan umat Islam. وبما أن
الحدث العظيم الذي تعيشه أمة الإسلام ويحرك مشاعرها جميعا ما يجري في الأرض المباركة أرض الشام، فإنه لا بد من تناول هذه القضية، وسنتناولها من جهتين: أولا المشكلة، وثانيا العلاج. Dan seperti yang kita tahu semuanya, apa yang terjadi dewasa ini pada akhir-akhir ini, yang tentu ini menyentuh perasaan kita semuanya sebagai umat Islam, yaitu yang terjadi di negeri yang sangat Allah berkahi, di negeri Syam, yang dimaksud oleh beliau adalah Palestina di Gaza sana. Ini semuanya juga tidak lepas menjadi pembicaraan yang perlu kita bahas. Paling tidak ada dua hal. Yang pertama dari sisi itu permasalahan, yang kedua dari sisi solusinya. فالمشكلة نتلمس حلول. أولا ننظر إلى وجود مثلها في سيرة سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فهل وجد النبي عليه الصلاة والسلام وأصحابه مثل ما نجد؟ والحل أيضا من سيرته وسنته عليه الصلاة والسلام. بحثنا في سيرته فعشنا معه عليه الصلاة والسلام الألم، ولكن في الوقت ذاته نعيش معه الألم حينما يرى أصحابه مستضعفين ولا يستطيع أن يفعل شيئا، حينما يرى سمية وياسرا يقتلون صبرا، ولا يستطيع إلا أن يقول: صبرا آل ياسر فإن موعدكم الجنة. هذا هو الألم. أما الأمل فحينما كاد اليأس يتسرب إلى بعض أصحابه من المهاجرين الأوائل، وهو خباب بن الأرت، وقد كان يعذب كما يعذب باقي المستضعفين من الصحابة، فكأنه كاد ييأس، فجاء إلى سيدنا عليه الصلاة والسلام وهو مستند إلى الكعبة الشريفة، فغضب عليه الصلاة والسلام وقال: لقد كان في من قبلكم من يمشط بأمشاط الحديد ما دون عظمه من لحم وعصب، لا يرده ذلك عن دينه شيئا، والله ليتمن الله هذا الأمر حتى يسير السائر من صنعاء إلى حضرموت لا يخشى إلا الله والذئب على غنمه. إذن عاش معهم عليه الصلاة والسلام الألم كما نعيش الألم تجاه غزة الجريحة، ولكنه كان يبعث فيهم الأمل، وهذه ثقة من أيد بالوحي، حيث يقسم ويقول: والله ليتمن الله هذا الأمر، وقد أتم الله هذا الأمر. إذن نأخذ من سيرته كما أخذنا الألم نأخذ الأمل. Beliau mengatakan untuk permasalahan sekaligus solusinya. Yang pertama, hendaknya kita melihat apakah permasalahan yang serupa pernah terjadi di zaman baginda Nabi Muhammad SAW atau tidak. Jika masalah serupa pernah terjadi, maka tentu solusinya juga ada di situ. Maka mari kata beliau kita lihat
dalam sejarah baginda Nabi, pernahkah kejadian yang menimpa saudara-saudara kita yang ada di Gaza, Palestina, ini juga menimpa sahabat-sahabat baginda Nabi? Kata beliau, iya ada. Tapi kata beliau, baginda Nabi itu memang dengan para sahabat tentunya hidup dalam keadaan sakit, merasakan sakit dia. Tapi di samping yang namanya sakit, ada namanya harapan, ada al-alam ma'al amal. Ada sakit tapi ada harapan. Kapan itu sakit? Bagaimana gambarannya? Sakit yang dialami oleh para sahabat baginda Nabi Muhammad SAW. Beliau mencontohkan saat itu ada seorang wanita mulia yang bernama Sayyidah Sumayyah, ibunda daripada Sayyidina Ammar bin Yasir, yang disiksa sampai terbunuh, dan baginda Nabi tidak bisa berbuat apa-apa, tidak bisa menolong dan seterusnya. Saat itu baginda Nabi hanya mampu mengatakan sabran ala Yasir, bersabarlah wahai keluarga Yasir, karena sesungguhnya tempatmu yang dijanjikan adalah surga nanti. Tempat kalian yang Allah janjikan adalah surga nanti. Ini adalah alam rasa sakit yang pernah diderita oleh baginda Nabi Muhammad SAW saat para sahabat dan baginda Nabi dalam keadaan lemah saat itu, disiksa dan seterusnya. Kapan itu adanya amal, ada harapan. Harapan itu muncul dan selalu muncul dalam diri baginda Nabi. Itu tergambar saat baginda Nabi sedang bersandar di Ka'bah. Ada seorang sahabat namanya Sayyidina Khabbab bin Arat. Sayyidina Khabbab bin Arat ini disiksa dan disiksa dan disiksa sampai merasakan kesakitan yang luar biasa. Beliau datang pada baginda Nabi mengadukan peristiwa yang dialami oleh beliau, yaitu siksaan yang sangat pedih tersebut. Dan seakan-akan Sayyidina Khabbab bin Arat ini sudah terkena namanya putus asa, sehingga baginda Nabi waktu itu marah, menjawab dalam keadaan marah. Baginda Nabi mengatakan, demi Allah, sesungguhnya orang-orang atau umat sebelum kamu, mereka semuanya disiksa dengan siksa lebih parah daripada siksaan kamu. Mereka pernah ada di antara mereka yang disisir, jadi daging dan tulangnya dipisahkan. Tapi itu pun tidak membuat iman mereka terlepas daripada hati mereka. Artinya kokoh dalam keadaan iman. Dan ini yang selalu ada dalam diri baginda Nabi. Inilah harapan yang selalu muncul dalam diri baginda Nabi, yang memang beliau adalah sosok mulia yang mendapatkan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Beliau selalu yakin dan percaya bahwa Allah akan memberikan solusinya, dan harapan tersebut tetaplah terbuka. Nah, الألم في الغار حيث يطلب أفضل الخلق عليه الصلاة والسلام من قبل شرار الخلق، وتدفع فدية كبيرة جدا، مبلغ ضخم من المال 100 ناقة، لمن يأتي بأفضل الخلق حتى يقتله المشركون. الأمل في الغار. وثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. الألم حينما يسمع الأعرابي سراقة بالفدية العظيمة التي رصدت لمن يأتي بالنبي عليه الصلاة والسلام. الأمل حينما تأتي المعجزة وتسيخ أقدام فرسه في الأرض، ثم ينقذه عليه الصلاة والسلام ويقول له لتلبسن سواري كسرى. ألم مع أمل. في لغة العرب هذا في الاشتقاق الأكبر. الألم والأمل من مادة واحدة، المحنة والمنحة، وهكذا العسل واللسع. سبحان الله. نعم. والأخير نستمر الزمان. لا Masya Allah. Beliau mengatakan al-alam, rasa sakit yang pernah diderita oleh baginda Nabi, itu tergambar dalam kejadian saat baginda Nabi bersembunyi di gua. Kemudian beliau dicari oleh seluruh kaum musyrikun Quraisy yang berambisi untuk membunuh beliau. Tidak sekedar mencari, sampai mereka membuat sayembara yang mengatakan bagi siapapun yang bisa mendatangkan baginda Nabi maka akan diberikan imbalan 100 onta. Ini namanya alam, sakit sekali.
seseorang diperlakukan seperti itu. Tapi ada namanya amal, harapan. Harapannya apa? Ada mukjizat yang terjadi. Tentu kita semua telah belajar dalam sejarah mukjizatnya, walaupun kaum musyrikin Quraisy mencari baginda Nabi di gua, tetap saja baginda Nabi tidak terlihat dan tidak ditemukan. Saat itu baginda Nabi, saya itu Sayyidina Abu Bakar Siddiq yang satu mendampingi baginda Nabi dalam keadaan ketakutan. Kenapa? Sampai dalam sebuah hadis ini kami tambahi sebagai jelas. Ini kita sudah fasal Jadi Sayyidina Abu Bakar saat itu dalam keadaan sangat ketakutan. Kenapa? Karena kaum musyrikin Quraisy sudah ada di atas mereka. Seandainya mereka melihat ke arah kaki begini, maka bagi Nabi dan Sayyidina Abu Bakar akan kelihatan dan akan ditangkap. Tapi bagi Nabi mengatakan la tahzan, jangan pernah takut. Karena apa? Allah ada bersama kita, dan faktanya bagi Nabi diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, ini masuk dalam kategori alam, sakit yang diderita oleh baginda Nabi, penderitaan yang diderita oleh baginda Nabi. Saat Suraqah, ada seorang bernama Suraqah. Suraqah ini adalah orang yang mendengar bahwa siapapun yang bisa menangkap baginda Nabi akan diberikan hadiah 100 onta. Dan Suraqah ini mengetahui kemana arah baginda Nabi pergi. Bahkan melihat baginda Nabi Sayyidina Abu Bakar dari kejauhan, menggunakan tunggangannya saat itu. Tapi ingat, ada amal, ada harapan. Apa itu harapannya? Allah beri bagi Nabi mukjizat berupa kendaraan yang ditunggangi oleh Suraqah saat itu. Kuda yang ditunggangi Suraqah, nyusruk kalau bahasa kita. Apa itu? Pokoknya jatuh begitu. Kemudian sudah jatuh, yang membangunkan baginda Nabi, yang membangunkan Suraqah baginda Nabi sambil berkata, nanti kamu akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala 2 gelang Kisra di versi Hasanah. Dan itu semuanya terjadi. Itu semuanya Allah wujudkan dalam kenyataan. Sayyidina Suraqah mendapatkan apa yang baginda Nabi janjikan sallallahu alaihi wasallam. Beliau mengatakan, ini faidah dalam faidah ilmu lugah bahasa. Alam dengan amal itu masuk dalam kategori istiqaq akbar. Ini maklumat sedikit dari istiqaq akbar. Jadi mirip-mirip begitu. Jadi asal katanya sama, ada hamzah, ada mim, ada lam. Alam begitu, amal juga begitu, hanya beda urutan saja. Jadi seakan-akan selalu berdampingan. Baik. Naam. وهكذا في سيرته عليه الصلاة والسلام في كل المواقع. جراح في أحد يصاب الحمزة ويصاب أحباب النبي عليه الصلاة والسلام، ويبكي كل بيت في المدينة. ما من بيت من أهل مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا وهم يبكون. ثم يأتي الأمر الإلهي أن يخرجوا إلى حمراء الأسد فيفر المشركون. في الأحزاب يجتمع جميع المشركين من كل مكان، كما اجتمع الآن الكفار من كل مكان على أهل غزة. وخيانة من الداخل، كما هي خيانة كثير من العرب الآن من الداخل، خيانة اليهود، ولكن هذه المرة العرب هم الذين يخونون. حصار من الخارج وخيانة من الداخل، مثل ظروف الأحزاب. والنبي عليه الصلاة والسلام مع أصحابه يحفرون الخندق ويبشرهم مع الضربة الأولى للمعول الذي قدح، يقول لهم فتحت كنوز كسرى، وفي الضربة الثانية يقول فتحت كنوز قيصر، يبشرهم بكنوز كسرى وقيصر وهم في الحصار، فيتم الله سبحانه له ما أراد عليه الصلاة والسلام. Beliau mengatakan begitulah sejarah kehidupan baginda Nabi Muhammad SAW dalam setiap kejadian. Di mana ada namanya alam, di situ ada namanya amal. Beliau mencontohkan kembali bagaimana kejadian yang sangat memilukan pernah terjadi di peperangan Uhud, yaitu terbunuhnya Sayyidul Syuhada Sayyidina Hamzah ibn Abdul Muttalib. Sayyidina Hamzah ini ketika terbunuh, yang sedih bukan hanya baginda Nabi, tapi setiap warga di Madinah semuanya sedih. Bahkan tidak ada warga di Madinah menolong kecuali mereka menangis atas syahidnya Sayyidul Syuhada Sayyidina Hamzah bin Abdul Muttalib. Dan begitulah. Tapi
di waktu itu pula bagi Nabi diberikan kemenangan dan orang-orang musyrik pun kabur lagi, kalah dalam hal peperangan. Kemudian berikutnya, bagi Nabi pernah mengalami namanya embargo, terkurung begitu saat peperangan Khandaq. Bagaimana dari luar dikurung baginya, kemudian dari dalam terjadi pengkhianatan. Bayangkan, ini penderitaan dari penderitaan. Di luar dikurung oleh musuh-musuh, di dalam dikhianati oleh yang mengaku daripada kelompoknya bagian Nabi. Persis kata beliau sebagaimana kejadian yang saat itu terjadi. Dari luar dikurung, dari dalam dikhianati oleh kaum sendiri. Tapi saat bagian Nabi para sahabat menggali parit, kemudian bagi Nabi satu ada kejadian, ada batu yang sulit untuk dipecahkan oleh para sahabat, dan bagi Nabi yang ikut memecahkan atau ikut menggali. Baru pertama beliau mengatakan, dibukakan, beliau mengatakan laku kunus Islam, dibolehkan oleh Allah untuk kalian semuanya perbendaharaan atau harta benda Islam yang ada di versinya. Kemudian beliau mengatakan yang kedua, ketika beliau mengumpul yang kedua, menggali yang kedua, beliau mengatakan dibukakan untuk kalian semuanya, diberikan untuk kalian semuanya perbendaharaan Islam, dan semua itu terjadi dan Allah wujudkan Islam. Kemudian Kaisar semuanya pada akhirnya dikuasai oleh kaum muslimin. هذه المشكلة التي نعيشها، الحل نأخذه وأخذته الأمة من هديه عليه الصلاة والسلام. الحل هو قوله تعالى فاعلم أنه لا إله إلا الله. الحل كما قاله البخاري رحمه الله العلم قبل القول والعمل، شعار المسلمين. الكافرون بالعلم استطاعوا أن يأخذوا أندونيسيا كاملة وأن يأخذوا الهند، وكانوا يحاربون العلم. إذا وجدوا من يتعلم دينه في أندونيسيا أو يتعلم القراءة والكتابة كانوا يقتلون الطالب والأستاذ. حصلوا العلم ففتحوا بلادنا ومنعونا من العلم. العلم أولا وآخرا، العلم قبل القول والعمل، لأنه مناط الخلافة. علم آدم فأمر الملائكة بالسجود له، لما تعلم آدم سجدت الملائكة له. فالعلم هو الحل. العلم هذه المدارس أن تنتشر، العلم أن تنصروا البهجة والقائمين عليها. النبي عليه الصلاة والسلام يقول من جهز غازيا فقد غزا. قرر بعض فقهائنا الحنفية ومنهم السرخسي رحمه الله أن الزكاة تدفع لطالب العلم وإن كان غنيا، لأنه من المجاهدين في سبيل الله. فهذا جهاد، هذا هو الأصل. لا تظنوا أني أبتعد عن القصة. الصهاينة ينفقون على التعليم أكثر مما تنفق الدول الإسلامية مجتمعة. هذا اليوم الآن الصهيونية إسرائيل تنفق على التعليم أكثر من البلاد المسلمية الإسلامية مجتمعة. هم يقاتلون بالعلم. الحل هو العلم أولا وآخرا. Beliau mengatakan permasalahan yang kita derita saat ini, solusinya ada dalam kandungan ayat Al-Quran atau firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi fa'lam annahu la ilaha illallah, ketahuilah dengan yakin bahwa sesungguhnya tidak ada Tuhan selain Allah. Dan ada juga dalam kandungan perkataan atau statementnya Imam Bukhari yang pernah mengatakan al-ilmu qabla qawli wal amal. Ilmu terlebih dahulu sebelum perkataan dan amal. Beliau mengatakan, coba lihat orang-orang kafir yang dulu menjajah Indonesia. Dengan apa mereka menjajah Indonesia? Mereka menjajah Indonesia dengan ilmu. Mereka dapat ilmu, dapat teknologi dan seterusnya, kemudian menjajah Indonesia ratusan tahun lamanya. Maka beliau mengatakan inilah ilmu. Ilmu itu awal dan akhir ilmu. Bahkan ilmu itu, kata beliau, itu adalah pokoknya khilafah. Artinya Sayyidina Adam, Nabi Adam.
Nabi Adam ketika Allah Subhanahu wa taala ajari ilmu, 'allama Adam al-asma', ajari ilmu, setelahnya Allah Subhanahu wa taala perintahkan para malaikat untuk sujud. Sujudnya para malaikat itu dikarenakan Nabiullah Adam yang punya kelebihan ilmu dibanding para malaikat yang tidak punya ilmu saat itu. Maka ilmu inilah, karena ilmu maka Nabiullah Adam diberikan khilafah, artinya diberikan tugas oleh Allah Subhanahu wa taala untuk bisa memakmurkan bumi dan seterusnya. Ilmu. Kemudian karena beliau, ilmu itu seperti madrasah ini, seperti pondok pesantren, itu ilmu itu. Pondok pesantren ya ilmu. Maka ilmu, kata beliau, adalah menolong orang-orang yang sedang memperjuangkan ilmu. Seperti pondok pesantren Al-Bahjah ini. Tolong bantu, tolong dukung, tolong support siapapun yang menyebarkan ilmu seperti pondok Al-Bahjah semuanya. Kenapa? Baginda Nabi pernah bersabda, "Man jahaza ghazyan faqad ghazna." Barang siapa yang mempersiapkan atau membantu orang yang sedang berperang di jalan Allah, maka hakikatnya dia telah ikut berperang di jalan Allah. Sampai beliau mengutip satu pendapat dalam mazhab Imam Abi Hanifah dari Imam Syafi'i bahwa zakat itu diberikan kepada penuntut ilmu walaupun penuntut ilmu itu kaya. Kenapa? Karena penuntut ilmu itu ada di jalan Allah. Tentu ini pendapat. Baik. Kemudian beliau mengatakan, beliau mengatakan, Yahudi sekarang, kaum Zionis sekarang, mereka itu mengeluarkan dana yang sangat besar. Dana yang mereka keluarkan yang sangat besar tersebut untuk apa? Untuk ilmu dan ilmu. Bahkan besarnya lebih besar daripada apa yang dikeluarkan oleh negara-negara Islam semuanya seandainya mereka bersatu. Jadi yang dikeluarkan oleh negara Islam kalau dikumpulkan jadi satu, itu masih belum ada apa-apanya dibandingkan apa yang dikeluarkan oleh negara Israel, oleh negara Zionis untuk ilmu. Maka beliau, ilmu pertama ilmu, akhirnya juga ilmu. أما الشهداء فهم السعداء نبكي الآن حزنا ولكن ربما ندخل الجنة بشفاعتهم. أندونيسيا في معركة آتشي وحدها فقدت 100,000 شهيد. 100,000 شهيد في آتشي وحدها. أندونيسيا في حرب الاستقلال التي انتهت سنة 45 ذهب فيها 4 ملايين شهيد في الحرب العالمية الثانية. أواخر حرب التحرير 100,000 شهيد في أواخرها. المخفي وغير المعلن لا يعلمه إلا الله سبحانه وتعالى من الشهداء. كنت في الجزائر قبل أن آتي إلى هنا، يعني كنت في مؤتمر قبل أيام، قلت الجزائر فقدت 1,000,000 شهيد، فقالوا 1,000,000 هذا فقط في حرب الاستقلال التي دامت 7 سنوات انتهت في 62. ما فقدت الجزائر في بعض الدراسات وصل إلى 13 مليونا من الشهداء، ونالت الجزائر حريتها. سبحان الله، قبل أن تتحرر أندونيسيا ب3 أشهر، وتحديدا في اليوم 8 من شهر أيار مايو سنة 45، في يوم واحد قتلت فرنسا 45,000 شهيد في يوم واحد. هذه الدماء الله تعالى كتب علينا هذا. نصبر ونحتسب عند الله، لا نكفر بالله سبحانه وتعالى، بل نرضى بقضائه وقدره. وإذا أردنا أن نغيظ الكفار نرسل أولادنا إلى طلب العلم. إذا ليس عندي أولاد، عندي مال، أدفع المال لأمثال هذه المعاهد نصرة للدين بنية الجهاد. نعم، أنا فتوى من عندي، بنية الجهاد في سبيل الله سبحانه، وأنت مجاهد إن شاء الله، لأن غزو هؤلاء الكفار فكري قبل أن يكون عسكريا. الغزو العسكري تابع للغزو الفكري. هذا هو الحل، وبه سيكون النصر إن شاء الله سبحانه وتعالى. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. استفسر بعض المعلومات.
Beliau mengatakan orang-orang yang mati syahid itu hakikatnya mereka yang menang, mereka yang bergembira, mereka yang bahagia. Kita semua nangis katanya, melihat mereka terbunuh, terbantai dan seterusnya. Tapi kata beliau, tapi barangkali nanti kita semuanya masuk surga karena syafaatnya mereka. Sekarang kita nangis, tapi barangkali kita semua masuk surga nanti karena syafaatnya mereka. Jadi Indonesia, kata beliau, yang terbunuh untuk mendapatkan kemerdekaan saja begitu banyak. Bahkan beliau mengatakan di tahun 45 ada sekitar 4 juta jiwa yang meninggal. Untuk membebaskan, dalam kejadian lain ada 100.000 jiwa dan seterusnya. Intinya banyak sekali para syuhada-syuhada yang mereka semuanya meninggal dunia. Tapi ingat, barangkali kita nanti yaumul qiyamah masuk surga karena syafaatnya mereka. Beliau mengatakan beberapa hari yang lalu kami di Jazair, beliau menghadiri muktamar internasional di sana. Beliau mengatakan Jazair itu kehilangan sekitar 1 juta orang dalam memperjuangkan kemerdekaan. Bahkan jika dihitung dari awal sampai akhir dalam 7 tahun perang kemerdekaan, Jazair kehilangan 13 juta orang mati syahid semuanya. Baik, kemudian beliau mengatakan, maka kata beliau, kemenangan ini akan kita dapatkan. Kemenangan ini akan kita dapatkan dengan cara, ayo, mari kita semuanya kirim anak-anak kita untuk menuntut ilmu. Mari kita semuanya bawa anak-anak kita ke pondok-pondok pesantren. Dan kalau seandainya nggak punya anak, kata beliau, sudah kalau begitu kirim saja apa yang bisa kita berikan, seperti uang atau harta, dengan niat untuk menolong agama Allah, dengan niat untuk berjihad. Sampai beliau mengatakan kalau kita pengen membuat kaum musyrikin, musuh-musuh Allah itu murka marah, caranya gampang. Apa itu? Kirim saja, didik saja anak-anak kita, kirim saja mereka untuk ilmu, maka mereka semua akan murka. Musuh-musuh Allah itu akan murka. Maka kata beliau, kenapa? Karena ada rahasia di sini. Karena yang namanya perang itu ada 2 macam, ada perang pemikiran, ada perang fisik. Dan yang namanya perang pemikiran itu lebih diperhatikan dan jadi alasan untuk perang fisik. Jadi perang fisik ikut perang pemikiran. Caranya untuk memenangi perang pemikiran, ya belajar, ya tuntut ilmu dan seterusnya. Dan insya Allah dengan ini semua kita semua akan mendapatkan kemenangan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Syukur يوم 15 مايو 45 فرنسا قتلت من الجزائر 45,000 شهيد 45,000 شهيد. Pada tanggal 15 Mei 1945 Prancis membunuh 45,000 شهيد في يوم واحد. 45.000 orang dalam 1 hari. Ini kejadian. Ini menyambung tadi kami ada kurang dalam mencatat. Bagian jelas dengan ilmu kita semua akan memenangi perang pemikiran, dan dengan ilmu kita semua akan mendapatkan kemenangan insya Allah Taala. Jazakumullahu khairan wa syukran lakum wa natlub minkum ad-du'a. Barakallahu bikum. Yang mengatakan terima kasih banyak dan mohon dari semua hadirin untuk mendoakan beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullahu khairan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukur jazilan kami ucapkan kepada Syekh Abdul Qadir Al-Husaini dan juga guru kita tercinta Ustaz Muhammad Nur atas apa yang beliau sampaikan. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat menjadi ilmu yang bermanfaat bagi kita semua dan juga dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari kita. Amin amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Dan alhamdulillah kita berada di tengah-tengah keluarga kita.